kasih sejati. Ke manakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Ke manakah kami mencari kasih sejati? Ke manakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Oh, di setiap waktu, di setiap hari, Kau yang aku butuhkan, Tuhan. Di dalam hidupku, Yesus, Kau yang aku perlukan, Tuhan. Tiada yang lain. Oh, Engkau selalu besertaku. Oh, tiada yang seperti-Mu, Tuhan. Hanya Kau yang kami andalkan. Hanya Kau yang kupercaya, Tuhan. Hanya Kau, hanya Kau satu-satunya yang kuandalkan. Satu-satunya yang kupercaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang kuandalkan. Satu-satunya yang kupercaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan. Ya, selamat malam, Amang Inang. Kita berjumpa lagi di hari ini, Rabu, tanggal 9 September. Kita akan melaksanakan sermon week gabungan dari HKBP Jalan Lurah Cimahi. Kita sapa dulu buat jemaat atau ruas yang sudah hadir secara online. Jadi buat Inang Rosnani Habeahan, selamat malam Inang, shalom, selamat mengikuti ibadah. Begitu juga Bagus Simbolon, Yosi Siahaan, selamat beribadah juga. Clara Benedicta, selamat beribadah juga. Leni Panggabean, Tiarli Sidabutar, Rentia Simanjuntak, Lamtiur Sinaga, selamat malam Inang. Wen Pasaribu, ya. Selamat mengikuti ibadah sermon juga, Mindo Pasaribu, Aminah Gultom, Inang Sirna Grima, yang jemaat online kita yang selalu hadir. Selamat malam Inang, selamat mengikuti ibadah sermon. Rosdiana Sitompul, ya, semoga Tuhan Yesus menyertai kita sekalian. Ya, Lamtiur Sinaga, kemudian Dora Simangunsong, ini tata usaha kita ya, Amang ya. Ya. Kemudian Eva Nababan, wah, ini Pardijabu, selamat melayani, Amang Sintua, Amang Pendeta, ya, selamat mengikuti ibadah. Juga Pirhot Pasaribu, Gideon Asdod, Hotman Sirait, Irma Luciana Panjaitan, selamat malam Ito, selamat mengikuti ibadah. Siska Yani dan juga mungkin Amang Inang yang sudah hadir. Jadi, Amang Inang yang sudah hadir, kita akan mengikuti sermon ibadah. Mari kita persiapkan buku ende kita, Bibel kita, untuk kita bisa mengikuti ibadah ini. Kita akan mulai ibadah sermon kita pada malam hari ini. Sebelum kita mulai, mari kita mempersiapkan hati kita masing-masing. Martangiang na hohom di bagas rohanta, martangiang ma hita. Amen. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 722 ayat 1 dohot ayat 2. Tu jolomi rohangku, hupaoan diringkon. Palua ma tondingku sian saluhut dosakon. Jesus, Ho do Tuhanku, Jesus, Ho do Rajaku. Tu tanganmu ma, o Tuhan, hupasahat daging tondingkon. Tu jolo ni Jesus, Ho do rohangku saluhutna, ro ingkon dame ni na manganomhon, lehon ma tu ahu on na poso. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pos situtu do rohangku, manang hamatean, manang hangoluan, manang angka surusuruan ni Debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang angka na masa nuaeng, manang angka na ro sogot, ndang tarbahen i manirangi hita sian haholongan ni roha ni Debata, na marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, parasi roha jala na bonar, mauliate hudok hami, ala dipabinsar Ho tu hami barita na uli, na manondangi rohanami. Ai ala ni i, umbahen hutanda hami Ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naeng mangulahon lomo ni roham hami saleleng di ngolu on, jala naeng martua hami bahenonmu. Sai parbadiai ma rohanami marhitehite Tondim, jala pargogoi ma hami mangorom hinsap-hinsap dohot manggotaphon roha portibi on, sai palas ma rohanami mangoloi Ho ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tabege ma hata ni Debata na gabe turpuk epistel di sermonta, i ma na tarsurat di Parjamita bindu 2, sian ayat 4 sahat tu ayat 11. Parjamita 2 ayat 4 sahat tu 11, tajaha ma marsingkat soring. Dung i hupabalga ma angka hapadeanku, hupauli di ahu angka bagas bolon, jala hupungka di ahu angka porlak anggur. Hubahen di ahu angka porlak dohot paradenganan, jala hutusi ahu angka parbue maragamragam. Hubahen di ahu angka tobat mamormori hau suanan, angka na rugun marturburi. Hutuhor ma angka hatoban baoa dohot boruboru, adong huhut di ahu na poso angka na sorang di jabungku, tole muse angka punguan lombu dohot birubiru, gumodang di ahu sian saluhut jolma, angka na jumolo sian ahu di Jerusalem. Hupagukguk huhut di ahu perak dohot sere, dohot arta na arga sian raja angka na pulik luat. Hupulik huhut di ahu angka parende baoa dohot boruboru, bahen habiruon di jolma manisia, tole parinaan tuan laen mansai torop. Jadi tumimbul jala humora ahu sian saluhut jolma, angka na jumolo sian ahu di Jerusalem. Hot do huhut hapistaranku di ahu. Manang sadia pe na pinangido ni matangku, ndang huantohi, ndang hutiopi rohangku mangoloi na salomona. Ai tung na las situtu rohangku mida saluhut pambahenanku, jala i do antong jambarhu sian saluhut ulaonku. Alai dung hubereng saluhut pambahenanku angka na binahen ni tanganku ro di hangoluan, angka na hutaon laho paulihon, ida ma laho salpu do saluhutna, jala mangeahi alogo sambing ahu disi, ndang adong hape na hot anggo hasianganon. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 464, ayat 1 dohot ayat 2. Huboan ma diringku, Tuhan, di bultu on. Ai Ho do tinobusmu, umbahen tarbahen ahu. Pagalak ma rohangku, dison ma na damang. Tondimi ma suru, na boi manggomgom ahu. Ho sipalua ahu, sun ni na gogom i. Hatam do huhaposi, na so boi muba i. Pagalak ma rohangku, dison ma na damang. Tondimi ma suru, na boi manggomgom ahu. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot di bagasan Anakna Tuhanta Jesus Kristus. Amin. Salom, horas ma di hamu saluhutna, hamu angka amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, hamu angka ruas ni huria, manang di dia pe hamu maringanan, na adong di luat Cimahi on, dohot na adong tahe di luat na asing, angka na so boi huagoaran nami, an boi do annon bahenon nami annon sada-sada laho manapa, jala di bagasan tingki on, antong amang masuk ma hita, laho manangihon hata ni Debata, tapungka ma hata ni Tuhanta di bagasan borngin on di Galatia bindu 5. Galatia bindu 5, mamungka ma i ayat 19 sahat tu ayat 21, songon on ma didok hata ni Tuhanta disi. Alai tandap do parulaon ni daging, i ma parmainanon, hahodaron, pargadombuson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusumusuon, parbadabadaon, pangiburuon, rimasrimas, pargutguton, parsalisian, partahitahion, bunubunu, parmabuhon, haormuson, jala angka na suman tusi. Naung hupaboa najolo tu hamu, songon i do nang nuaeng. Ndang teanon ni angka na mangulahon sisongon i harajaon ni Debata. Molo di bahasa Indonesia, didok songon on. Perbuatan daging telah nyata, yaitu percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, percideraan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora, dan sebagainya. Terhadap semuanya itu, kuperingatkan kamu, seperti yang telah kubuat dahulu, bahwa barang siapa melakukan hal-hal yang demikian, ia tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Mauliate ma Tuhanta, i ma sahatna. Hamu angka amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan borngin on, mauliate ma dohononta tu Debata marhite naposona Apostel Paulus. Tarlumobi ma di masa-masa hamaolan na taadopi nuaeng di bagasan tingki on. Di pandemi Covid-19 na so marhaujungan dope, alai mauliate ma dohononta tu Debata amang inang, ala diramoti dope hita sahat tu sadari on. Dilehon Debata dope tu hita hahipason. Dipadao hita sian angka na masa di bagasan hasiangan on. Nang pe adopanta nuaeng angka na masa sinuaeng on. Jala ndang boi be hita songon kebebasan ngolunta di ari naung salpu. Alai tongtong do hita mandok mauliate. Jala marhite turpukta on dipaingot hita asa mangolu ma nian hita tong di bagasan las ni roha dohot di bagasan haporseaon ni Tuhan Jesus. Molo tapingkiri nian, molo di bagasan saonari on, terbatas nama kebebasanta, ate amang inang. Terbatas. Ba, on ma contohna rupani. Di tonga-tonga ni paruhuriaon pe, mansai adong dope gareja-gareja na so boi buka alani virus na masa sinuaeng on. Jala angka gareja pe na buka laho manghobasi angka ruas ni huriana ganup ari Minggu, bah, tong dope jaga jarak. Songon di garejanta rupani, dua sada, dua sada, i ma na hundul. Di bangku parjolo rupani dua, dung i di pudina sada, di pudina muse dua, di pudina muse sada. Nang pe suami istri na hundul i, tong ndang boi marsijonokan. Ingkon adong do batas manang jarak. Marmasker. Adong muse tambana mar-facelift. Nah, i do. I do. Marpesta pe nuaeng jolma, ibatasi do. Nah, i do, ibatasi. Anggo na jolo, tingki masa-masa so adong dope angka na masa on, ba, ndang adong istilahna dibatasi, ba, sadia undanganmu, ba olo dope na ro lobi sian i undangan rupani. Ndang i do. Alai saonari, ibatasi. Holan 50 halak ma rupani, manang 100 halak, manang 150 halak rupani undangan ni paranak. Tong na sai ma undangan ni parboru. Ya. Ba, anggo di luat nami Cimahi on, nga adong dison kesepakatan, bah, molo tung pe ndang diundang, ndang boi be sogo roha. Anggo na jolo, ba, so iundang, maha di, lak so iundang au pang. Na adong hansit rohana tu au. Paima, lak so huundang imana sogot, ninna. Alai saonari, ndang boi dohononta songon i. Molo ndang diundang pe hita, ba, i ma angka na masa, situasi na masa. Ndang i do, ndang na mandok ndang holong rohana mangida hita, alai holong pe rohana mangida hita, alai ndang tarbahensa mangundang hita amang inang di bagasan situasi na maol di bagasan tingki on. Ya. Lapatanna rupani amang inang na naeng hupasahat di bagasan tingki on, ndang tabo hape molo ndang bebas. Ndang tabo molo ndang boi hita mangula songon ngolunta na somal. Anggo na jolo manang tu dia pe hita, so adong habiaran, ndang i. Ndang adong. Marsijalangan pe, so adong na sihabiaran disi. Anggo na jolo molo marmasker sahalak, hita do mangkabiari, bah, ai marmasker, na marsahit do naeng, inna roha do. Sonari, na so marmasker do na sihabiaran. I ma na masa. Ya. Artina sude do mangkalashon haluaon manang kebebasan di tonga-tonga ni ngoluna. Unang ma nian adong na mangkekang kebebasan i. Tarlumobi ma di bagasan turpuk on, molo tapaihut-ihut ma nian hata ni Debata di bindu 5, dipatorang si Paulus do bagaimana kemerdekaan dan kebebasan orang Kristen itu betul-betul dipergunakan, diperdayakan dengan iman, dengan perbuatan, bukan lagi hidup di dalam kuasa hukum Taurat, bukan lagi hidup dalam kuasa iblis, bukan lagi hidup dalam kuasa keinginan daging, tetapi merdeka, bebas melakukan apa saja selama itu tidak menyalahi aturan atau tidak menyalahi kehendak Tuhan. On jamita na 2 minggu na salpu do on, amang inang. Na dipaingot si Paulus hita, i ma marhite-hite luat Korint di hatiha i, yang menyalahgunakan kebebasan itu, menyalahgunakan kemerdekaan itu untuk berbuat atau melakukan kejahatan dengan pikiran, "Ah, biarlah kami sebebas-bebasnya melakukan kejahatan, toh Tuhan sudah menghapus dosa kami." Ini pikiran na salah ma i. Ya, itu pemikiran yang salah itu. Ya. Itu sebabnya Paulus mengingatkan manusia yang merdeka itu tidak lagi memiliki beban dalam hidupnya. Terlebih beban dosa. Kenapa? Karena Yesus sudah membuka, Yesus sudah mengambil kuk, kekang dosa itu dari diri kita melalui kematiannya di kayu salib. Ya. Nah, di ayat 13 sudah dikatakan, untuk itu pakailah kemerdekaan itu. Pakailah kesempatan itu. Bukan lagi hidup di dalam dosa. Bukan lagi hidup untuk melayani kejahatan, melainkan layanilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Karena firman Tuhan, dia katakan di ayat yang ke-14, cakupan semua firman Tuhan dan hukum Taurat itu adalah, haholongi ma donganmu jolma doshon songon dirim. Kasihilah sesamamu manusia sama seperti dirimu sendiri. Untuk itu, saudara-saudara, firman Tuhan malam ini mengingatkan kita kembali dua hal yang bertentangan. Yang pertama adalah ciri-ciri orang yang hidup di dalam daging dan hawa nafsu. I ma hata ni Debata turpuk jamita di bagasan bodari on, di ayat 19 sahat tu ayat 21. I do makana didokkon di bagasan turpuk on, amang inang, alai tandap do parulaon ni daging. I ma, aha ma i? Parmainon. Aha ma muse? Hahodaron, pargadombuson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusumusuon, parbadabadaan, pangiburuon, rimasrimas, pargutugutuon, parsalisian, partahitahion, bunubunu, parmabuhon, haormuson, jala angka na suman tusi. I ma ciri-ciri na mangolu di bagasan pardagingon. Lapatanna dipatorang si Paulus, on ma sipat dohot pangalaho ni jolma na mangolu di bagasan pardagingon, na so mangolu di bagasan partondion, na so mangolu di bagasan haluaon na sian Tuhan Jesus i. Las rohana mangulahon angka na sisongon on. Tarpodom dope ibana laho mangulahon angka hajahaton i. Tarlalap dope ibana mangulahon ulaon di haportibion. Lupa do sipata jolma i hamu angka amang inang. Jempek do umur ni jolma i. Jempek do tingki ni jolma i. Nang pe di bagasan pamatangna hipas dihilala nasida, gabe marlomo-lomo angka jolma i laho mangulahon angka ulaon pardagingon i. Alai di Rom bindu 12 ayat 2 didok si Paulus tu hita, ndang sarombang hita dohot portibi on. Kita tidak serupa dengan dunia ini. Ya. Alai on ma na ngolu na di bagasan haporseaon i, inilah adalah hidup yang di dalam iman. Hidup yang betul-betul berbuahkan di dalam perbuatannya. Orang yang percaya, yang menunjukkan perbuatannya di dalam kasih Kristus yang telah nyata dalam dirinya. Di ayat 22, on ma na nidokna sembilan buah-buah Roh. Sia parbue ni Tondi. Na parjolo holong. Na paduahon las ni roha. Dame dohot lambas ni roha. Habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon dohot hatomanon. Dalam bahasa Indonesia dikatakan di Galatia 5 ayat 22, tetapi buah Roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Nah, amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. I do umbahen na di ayat 24 i. Alai angka na ginomgoman ni Kristus Jesus diparsilangkon do dagingna rap dohot angka hisap-hisap dohot sangkap-sangkap. Ia dung dipangolu Tondi i hita, taparangehon ma Tondi i. Unang ma taeahi hasangapon na rumar, unang marsisapan manang marsilatean. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, barang siapa menjadi milik Kristus Yesus, ia telah menyalibkan daging dengan segala hawa nafsu dan keinginannya. Jikalau kita hidup oleh Roh, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh Roh. Dan janganlah kita gila hormat, jangan kita saling menantang dan saling mendengki. Na siala ni i ma amang inang, di bagasan turpukta sadari on, dipaingot hita, nga di dia ngolunta? Boha do parbue ni haporseaonta? Boha do sasintongna hakaristenon di bagasan ngolunta? Boha do haluaon na pinarade ni Jesus i na tajalo nuaeng marhite-hite pambahenanta siganup ari? On ma sungkun-sungkun ni Tuhan i tu hita amang inang. Apakah kita hanya dicap sebagai Kristen KTP, identitas Kristen pengikut Kristus, tetapi identitas itu tidak ditunjukkan melalui karya dan perbuatan kita manusia? Ya. Tidak ditunjukkan. Ya. Karena Yakobus mengatakan iman tanpa perbuatan hakikatnya adalah mati. Ya. Atau justru kita hanya sebagai orang Kristen pasif, bukan orang Kristen aktif. Ba holan ro tu gareja, ba ro ma i. Holan ro marminggu, ba holan i ma i. hera na mengisi absen di bagasan parmingguan siganup minggu. Alai i do tutu, mauliate ma dohononta tu Debata, didok rohangku nian ndang songon i hangoluanta, ndang songon i pingkiranta, ndang songon i pangalahonta, amang inang. Itu sebabnya kita adalah orang Kristen yang memiliki kualitas yang berbeda dari yang lain dan yang memiliki keunikan daripada yang lain, yang tidak sama dengan orang lain. Orang Kristen hidupnya itu harus berkualitas. Orang Kristen hidupnya itu harus menjadi berkat. Orang Kristen hidup itu harus menjadi contoh bagi orang lain. Orang Kristen harus mampu mengalahkan hawa nafsu yang ada di dalam tubuhnya, di dalam pikirannya. Seberat apa pun godaan itu, dan bagaimanapun cara dunia ini menggoda itu, ya. Ingkon dohononta do songon na nidok ni Jesus di tingki diunjuni sibolis i ibana. Ale Jesus, ida ma hinauli ni portibi on, ninna sibolis i kan, di tingki diunjuni Jesus, diunjuni sibolis i Jesus na patoluhon i. Ida ma. Hulehon pe tu ho sude angka na uli on, angka na adong on. Asal ma olo ho marsinggang di jolongku. Kan i do. Alai aha ma didok Jesus? Laho ma ho ne ale sibolis. Ndang tarunjunanmu Debatam. Ya, pergilah engkau iblis. Ya. Ala ni aha? Ala diboto Jesus do ndang ringkot sude haulion di portibi on. Adong dope na uli na sitagamon, i ma na pinasahat ni Tuhan Debata haduan dung salpu ngolu sian tongatonga ni portibi on. Nah, amang inang, mari kita menjauhi sifat-sifat duniawi itu. Mari kita menjauhi segala percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala. Ya. So tung olo hita manomba patung. So tung olo hita manungkun tu datu, tu angka na malo ninna. Ya. Nang songon dia pe, manang aha pe. So tung olo hita marbada dohot donganta, marsalisi. Tubu ma sogo ni roha. Ya. Tubu ma muse i ma pargutuon, rimas-rimas, pargarombuson. Ya. Dalam bahasa dikatakan, Indonesia dikatakan iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri atau egoisme, pencideraan, dan roh pemecah. Ya. Lukas 17 ayat yang kedua sampai ayat yang ketiga, Yesus pernah mengatakan, "Celakalah jika ada orang yang memecah-mecah dan yang menaburkan, ya, menaburkan berita-berita yang tidak baik kepada orang-orang yang lemah." Ya. Tetapi marilah hidup di dalam buah-buah Roh, saling mengasihi, saling mengampuni, hidup dalam sejahtera, hidup dalam kesabaran, hidup dalam kelemahlembutan, hidup dalam kebaikan dan kesetiaan, hidup dalam kemurahan dan penguasaan diri. Karena sesungguhnya tidak ada hukum yang bertentangan dengan hal itu. Itu sebabnya orang Kristen, dia sudah disalibkan di dalam kematian Kristus. Yang disalibkan itu adalah sifat kedagingannya, sifat keinginannya, hawa nafsunya yang sudah disalibkan dengan Yesus. Dan sekarang kita sudah hidup di dalam pimpinan Roh Kudus. Ya. Alai i do tutu, amang inang. Ndang tarula hosa i molo sian pardagingon sambing. Alai tajalo ma gogo na sian Debata marhite Tondi Parbadia. Ingot ma, amang inang, mangkuling do soara ni Tondi i di bagas rohanta. Dituktuhi Debata do rohanta, diajari Debata do hita laho mangula angka siulaonta. I do umbahen na molo ro soara di bagasan rohami, tangihon. Unang tatangihon sian pingkiranta. Alai untangi do hita di bagasan rohanta, ala sian rohanta i, i ma soara ni Tondi na marsoara laho mangarahon hita tu angka na denggan. Mangarahon hita marpambahenan angka na denggan. Asa marparbue ngolunta on songon bona ni hau na tubu di topian ni aek. Na tubu, na bulung na pe rindang, na parbuena pe dihalomohon halak, jala na kuat ibana tubu, ala akarna pe denggan. Ingkon songon i do hita halak Kristen, ndang tarumpakkon portibi on hita amang inang. Ndang targoda portibi on hita. Alai tongtong ma hita mangido habisuhon na sian Tuhan i. Martangiang ganup ari, marende mamuji Tuhan i, marguru tu Tuhan i, asa saluhutna tahe di parbue ni Tondi i mangolu ma i di bagasan rohanta. Diramoti Tuhanta, jala dipasupasu Tuhanta ma hita. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, di bagasan Anakmu Tuhannami Jesus Kristus, mauliate ma dipasahat rohanami tu adopanmu, ale Amang na basa, di siala saluhutna angka pasupasu na dijalo hami di bagasan ngolunami. Mauliate ma ale Tuhan, diramoti Ho, dipado Ho hami sian parmaraan, dilehon Ho di hami ganjang ni umur, hahipason dohot gogo na imbaru na sian Ho. Tarlumobi di parsaorannami di borngin on, di parsermonannami ale Tuhan, dohot ruas ni huriam di bagas ingananna be, na manangihon hatam na badia i, i ma na laho mangajari hami, asa unang mangolu hami di bagasan pangalaho ni pardagingon, alai asa mangolu ma hami di parbue ni Tondi, ala nunga mangolu Tondimi ale Tuhan, laho mangajari, laho mangarahon hami tu angka na denggan. Mauliate ma ale Tuhan, ndang tarulahon hami agia aha molo so Ho na gabe dongannami. Jala sipata olo do hami Tuhan mangalahon, mangulahon angka pambahenan na di bagasan pardagingon di saluhutna pardalanan ni ngolunami. Alai mauliate ma dipangingot Ho hami ale Tuhan, asa dipadao hami saluhutna i, asa mangolu hami di bagasan pangajarion ni Tondi. Ai nunga dipalua Ho hami ale Tuhan, jala nunga dibasabasahon Ho haluaon i di tongatonga ni ngolunami on nuaeng, asa siboan barita na uli ma hami, jala gabe habaoran ni pasupasu tu angka dongannami humaliang. Tuhan, tongtong do hami ndang marnaloja laho manangiangkon negara dohot bangsonami on, dohot sandok angka dongannami sahaporseaon di sandok portibi on. I ma tarlumobi ale Tuhan, di pandemi Covid-19 na so marhajungan dope, na so dapot dope vaksinna. Alai tu Ho ma hami ale Tuhan marpangunsandean, tu Ho ma hami Tuhan mangido, asa dipargogoi Ho ma hami, palua ma hami, linggomi ma hami Tuhan sian angka na masa on. Molo tung pe Tuhan adong angka dongannami na terinfeksi, Tuhan, lehon ma di nasida gogo. Tu angka perawat, tu angka bidan dohot angka dokter, tu saluhutna tahe tenaga medis, tongtong ma huboan hami di bagasan tangiangnami, asa Ho ma tongtong Tuhan na mangalehon hahipason di tongatonga ni pamatangna. Ale Tuhan, ndang na marnaloja hami mamboan saluhutna keluarganami tu adopanMu na badia i. Tarlumobi ruas ni huriaMi ale Tuhan, Ho ma tongtong mangaramoti saluhutna. Di bagasan tangiangnami on, huboan hami secara khusus, i ma inanami Nyonya Sintua P. Pangaribuan boru Simanjuntak, na di bagasan tingki on peak di Rumah Sakit Cibabat, hinorhon parsahiton na songgop di tongatonga ni pamatangna. Ale Tuhan, asi ma roham. Ro ma Ho Tuhan marhite Tondimi. Paherbang ma tanganmu na badia i. Jama ma parsahiton na adong di pamatangna, ale Tuhan. Manang songon dia pe parsahiton na songgop di pamatangna i, pos rohanami ndang marhuaso parsahiton i. Ala huaso do Ho, ale Tuhan, Ho do na manompa hami jolma. Ho do mangalehon hosa hangoluan. Saguru di Ho do ma Tuhan ngolunami. Antong marpangidoan hami Tuhan. Ale Amang, pamalum ma inanami sian parsahitonna. Ale Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami Tuhan inanami on. Pargogoi amanami sintua ni huriami, Amang Sintua P. Pangaribuan, dohot sude keluarga asa margogo nasida, ale Tuhan, laho merawat inanami i. Ale Tuhan, di bagasan sadari on dibege hami barita habot ni roha, i ma na marujung ngolu sada ruas ni huriami, Nyonya Aritonang boru Malau, Wekwalu. Ale Tuhan, pargogoi sude keluarga na tinadingkon inanami on. Pargogoi sude keluarga, lehon di nasida Tuhan las ni roha, hagogoon, tarlumobi apul-apul. Asa boi nasida Tuhan rap martangiang mangido hagogoon na sian Ho di sitaonon na masa di bagasan ngoluna. Manang sadihari pe Tuhan nisangkapan ni keluarga laho pataruhon nami bangke ni inanami i, tu Ho ma nasida hupasahat, ale Tuhan. Tarlumobi di bagasan borngin on, sude keluarga, tu Ho ma hupasahat hami, mauliate ma, ale Tuhan. Ale Amang, mansai godang dope na naeng sipangidoon nami. Alai tangkas tu Ho ma Tuhan hupasahat hami sude na sinangkapan ni roha nami. Dohot di sude tahe angka i ma rencana ruas ni huriam na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma anak ni huriami, D. Sianturi dohot Iin boru Pasaribu di minggu na naeng ro. Tu Ho ma hupasahat hami sude Tuhan ulaon i. Ale Tuhan, manang aha pe na gabe hahurangan di tongatonga ni persiapan ni keluarga besar Sianturi dohot di keluarga besar Pasaribu, tu Ho ma hupasahat hami, ale Tuhan, asi ma roham. Mauliate ma, ale Amang, on ma tangiang nami. On ma tangiang nami di bagasan Anakmu Tuhan nami Jesus Kristus. Tangihon jala jalo ma. Mauliate ma di Ho. Amen. Puji Tuhan bahwa firman Tuhan sudah disampaikan oleh Amang Pendeta Simarmata, kiranya bisa berbuah banyak dalam diri kita masing-masing, terlebih juga untuk ruas kita dan juga untuk yang hadir pada saat sermon streaming kita pada malam hari ini. Jadi sambil dibuka saat ini, jika ada amang inang ataupun yang hadir di streaming kita yang ingin menanyakan sesuatu atau ingin memberi tanggapan, dipersilahkan, silahkan dituliskan di kolom chat, begitu ya. Jadi sambil kita menunggu Amang, ada sedikit yang memang mau saya tanyakan begitu. Jadi saya lihat memang di kehidupan kita ini sangat kontras memang. Jadi dalam tanda petik ini seperti perperangan, Amang, antara ayat 19 itu dengan ayat 22 itu, gitu. Justru yang menjadi sepertinya terasa sulit adalah ayat 19 itu sepertinya sangat gampang kita lihat, itu ya, bahwa perbuatan daging itu telah nyata. Sangat gampang kita lihat, Amang. Ayat 19 dan ayat 20, 21 itu. Tetapi ayat 22 itu sangat sulit, mungkin jarang kita lihat. Nah, yang menjadi pertanyaan saya, Amang, karena memang sangat gampang kita temukan itu dalam kehidupan kita, bahkan bisa jadi menit per menit, detik per detik, selalu itu ada, baik itu di mana pun kita berada begitu ya, dalam perjalanan, di tempat kita bekerja, di lingkungan, ataupun di mana. Jadi itu semacam, apa ya, perperangan lah begitu antara daging dan roh yang dari Tuhan itu. Ada nggak kiat-kiat dari Amang Pendeta yang simpel saja, misalnya bagaimana kita supaya kita tahu bahwa perbuatan daging yang tadi itu yang merupakan kekejian bagi Allah itu, itu kita nggak mau lah begitu. Tapi itu sering datang. Nah, jadi gimana kiat-kiat Amang, kira-kira apa yang harus kita siapkan, apa yang harus memang dalam tanda petik untuk melawan itu begitu, supaya buah roh yang kita impikan di ayat 22 dan seterusnya itu bisa menjadi bagian kita. Begitu, Amang. Sambil kita menunggu, mungkin dari ruas kita yang lain juga bisa menyiapkan pertanyaan. Silakan, Amang. Ia, mauliate ma di amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. 65 halak ma hita na margabung ate. Iya, Amang. Ada 65 yang sedang menonton ini. Ya, horas. Ya. Ada satu, sebenarnya kalau saya mengatakan bukan kiat. Ya. Tapi seperti firman Tuhan esok, ada menariknya firman Tuhan ayat harian almanak kita besok. Dari Lukas 17 ayat yang ke-6, firman Tuhan berkata begini, jawab Tuhan, jika sekiranya kamu mempunyai iman sebesar biji sesawi saja, kamu dapat berkata kepada pohon ara ini, 'Terbantulah engkau dan tertanamlah di dalam laut,' dan ia akan taat kepadamu." Kenapa Yesus mengatakan demikian? Karena Yesus memberikan nasihat yang penting bagi para murid-muridnya. Dua hal. Yang pertama adalah jangan pernah mengadakan penyesatan kepada orang. Yang kedua adalah mengampuni kesalahan orang. Walaupun tujuh kali dia berbuat dosa dan tujuh kali dia datang meminta, menyesali dan meminta maaf kepadamu, maka tujuh kali itu juga engkau harus mengampuni dia. Itu sebabnya di ayat yang ke-5 dalam Lukas pasal 17 itu, maka para murid-murid bertanya, "Tuhan, tambahkanlah iman kami." Ya, tambahkanlah iman kami. Kenapa? Karena ternyata murid-murid itu tidak mengerti dan tidak memahami apa yang dimaksud oleh Tuhan Yesus. Dan mereka seolah-olah, bukan seolah-olah, mereka mungkin tidak bisa melakukan itu. Karena bagaimanapun, dengan jujur, kita masih berkata, dan banyak dari kita berkata, "Ah, Amang, Tuhan, mana mungkin aku bisa melakukan itu dengan sempurna, sedangkan kami masih hidup di dalam duniawi. Kita masih hidup di dalam duniawi." Ada yang berkata, bahkan banyak yang berkata demikian. Tapi kalau saya mengatakan, jika ada yang berkata demikian, berarti dia belum hidup di dalam bimbingan Roh dan kebebasan yang telah diberikan oleh Tuhan. Nah, itu sebabnya Amang Panjaitan tadi bertanya, dua hal yang tidak boleh bersatu, ibarat seperti minyak dan air yang takkan bisa bagaimanapun caranya bersatu. Demikian juga perbuatan yang di dalam daging dan perbuatan sebagai buah Roh itu tidak akan pernah sedikit pun bersatu, bersekutu, nggak akan bisa dan tak akan pernah. Karena bertolak belakang. Tidak ada sedikit pun benang merah yang bisa mempersatukan itu, tidak. Itu sebabnya dikatakan tadi di ayat yang ke-24, ya, kita sudah milik Kristus. Jika kita sudah milik Kristus, Dia telah menyalibkan kita dengan daging dan dengan hawa nafsu dan keinginan kita manusia. Itu sebabnya dia katakan di ayat 25, sekarang kita sudah hidup di dalam pimpinan dan naungan Roh. Nah, kembali dalam Lukas pasal 17 ayat 6 tadi. Intinya adalah iman itulah yang di dalam Roh itu yang mengajarkan kita mana yang patut dan pantas yang kita lakukan. Tetapi semuanya itu yang kita lakukan, pastinya jika Roh itu yang berbicara, jika Roh itu yang berkuasa dalam hidup kita, pastinya kita tidak akan pernah mengatakan susah untuk melakukan perbuatan buah-buah Roh. Nah, itu akan otomatis dapat dilakukan. Ya, tanpa disuruh pun itu otomatis akan terjadi. Karena orang yang sudah menghidupi imannya, orang yang sudah hidup di dalam bimbingan Roh Kudus, mereka adalah, kita adalah orang-orang yang tidak bisa sedikit pun dipengaruhi lagi oleh perbuatan-perbuatan. Walaupun banyaknya hal-hal yang mungkin menggoyah iman kita, tetapi sedikit pun kita tidak akan goyah. Itulah, apa namanya, kekuatan iman orang Kristen yang sesungguhnya kepada Tuhan Yesus. Ya. Contoh, orang Kristen tidak akan marah walaupun dia difitnah. Walaupun kitabnya dibakar, walaupun Tuhannya diejek. Karena Yesus sendiri yang berkata demikian, "Kasihilah sesamamu manusia," seperti firman Tuhan tadi di pasal 5 ayat 13. "Kasihilah sesamamu manusia," ayat 14, "seperti dirimu sendiri. Dan ampunilah seorang akan yang lain." Dan Tuhan Yesus sendiri yang mencontohkan nyata ketika Dia berdiri di kayu salib, ketika Dia diolok-olokkan, ketika Dia dihina, ketika Dia diludahi, ketika Dia difitnah, ketika Dia ditertawai. Salah satu dari tujuh perkataan Yesus di kayu salib, Dia hanya mengatakan, "Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang telah mereka perbuat." Ya. Jadi itulah, Amang Inang, kehidupan orang Kristen, orang yang betul-betul hidup dalam kemerdekaan, tapi merdeka di dalam iman, merdeka di dalam bimbingan Roh Kudus, dan merdeka di dalam arahan dan pimpinan daripada Tuhan. Ya, Mang, ya. Jadi tidak ada kiat yang khusus. Tapi untuk itu pun kita semua masih dalam proses. Proses belajar, tidak ada yang tamat. Ya, tidak ada yang tamat. Itu sebabnya Paulus, inti teologinya adalah bahwasanya di dalam kesalahankulah aku dibenarkan. Ya. Walaupun kita mungkin tanpa sadar kita telah melakukan kesalahan, tanpa sadar kita telah melakukan kekurangan, tapi ketika kita sadar akan kesalahan kita itu, memohon ampun dari Tuhan, di situ ada pengampunan. Itu orang Kristen. Ya, terima kasih, Amang. Ya, berarti paling tidak kita tetap harus menjaga iman ya, Amang, ya, supaya iman itu juga yang tetap menjaga kita, tetap percaya kepada Tuhan dan menguatkan kita. Paling begitu ya, Amang. Kita Ini ada. Oh, ada satu. Reni Siahaan, horas, Inang. Rindu. Mama Rindu ini ya. Bukan, ya, Mama Rindu. Shalom Amang, mau bertanya, bagaimana sikap kita melihat saudara kita masih hidup dalam kegelapan dan sampai meninggalkan Tuhan? Kita sudah menasihati dan mendoakan, tapi belum terjadi perubahan. Itu yang bisa kita lakukan. Selebihnya, biarkan Roh yang bekerja. Ya, Roh bekerja. Ya. Kita hanya sebatas untuk menasehati, mendoakan, mengarahkan. Walaupun kekuatan kita terbatas, ya. Walaupun waktu kita terbatas. Itu sebabnya doa yang benar adalah jangan pernah henti-hentinya membawa orang lain di dalam doamu. Siapa pun itu, bahkan musuhmu pun sekalipun, bawa dia dalam doamu. Karena kekuatan doa itu luar biasa. Jangankan Inang boru Siahaan, Reni boru Siahaan, Mama Rindu, kita juga semua, Amang Inang, para hamba-hamba Tuhan, pergumulan kami di kota ini adalah seperti itu. Orang-orang yang, ya, kelihatannya dia orang Kristen, kadang kita mau nangis, jangankan orang lain, maaf, keluarga sendiri pun bisa seperti itu. Ya, mempertaruhkan seperti itu. Kesalahan sedikit ada dalam keluarga saya, bukan hanya reputasi, bukan hanya nama baik, tapi semuanya dipertaruhkan. Tapi itu pun tidak henti-hentinya kita mengarahkan. Ya. Dan percayalah, tidak ada yang satu pun manusia yang lepas daripada kesalahan. Tetapi yang terpenting bagi Tuhan adalah bukan kematian orang fasik, tetapi pertobatan orang fasik meninggalkan jalannya menuju jalan kebenaran. Ya, jadi Inang Reni Siahaan, jangan henti-hentinya menasihati dan mendoakan. Kita yang melihat mungkin sekarang belum terjadi perubahan, suatu saat akan terjadi perubahan. Biarkan Roh itu yang mengetuk hatinya. Biarkan Roh itu yang bekerja di dalam hatinya. Karena Roh yang berkuasa. Ketika dia akan sadar, kembali ke jalan kebenaran, maka kita memperoleh dia kembali dalam jalan Tuhan. Amin. Amin. Iya. Salam sapa kami dari Gereja HKBP Jalan Lurah buat saudara-saudara kita, Inang Seli OSD. Shalom buat SD Dharma Wanita, saya kira ini bukan SD-nya kali ya, Amang ya. Buat keluarga Sinaga yang dari Medan, ini juga terus mengikuti ibadah kita. Buat Inang, ini Inang kayaknya, Inang ya, Amang ya. Inang Ernawati Hutasoit, Inang Pendeta ini. Shalom Inang, selamat beribadah. Iya, Siska Yani, Victor Sitohang, selamat beribadah juga. Ya, ada tambahan dari Amang itu tadi ya. Iya, ada tambahan masukan. Selalu Amang Victor Sitohang ini memberikan pendapat tambahan juga yang memang baik begitu ya. Dortiana Hutabarat, ini sintua kita. Selamat malam Inang, selamat mengikuti ibadah. Sitompul Efson, ya, selamat mengikuti ibadah. Rosmita Paulina Sitompul, Janti Sitinjak, kemudian Aminah Gultom, Inang Reni Siahaan, Mama Rindu tadi juga sudah bertanya. Shalom Inang, semoga Inang dan keluarga juga dikuatkan. Juga Nurmaintan Sitompul, Joni Johannes, ini saya kira juga sintua kita ini, Amang? Bukan ya? Siapa? Joni Johannes? Bukan, bukan. Bukan ya? Oh ya, horas Amang, selamat mengikuti ibadah. Ya, Amang Victor Sitohang, Amang Sintua Wirman Toman, selamat, kasih merupakan penjaga dari kemerdekaan Kristen dan Roh Kudus adalah penuntunnya. Ya, kiranya kita juga selalu dituntun oleh Roh Kudus Tuhan ya, untuk selalu berbuat baik. Sintua kita juga Pahala Silitonga, shalom. Frida Sirait, Anita Tambun, Delima Tampubolon, shalom, selamat malam. Sitompul Efson juga kembali kita, selama kita bimbang dan tidak percaya, maka kuasa Tuhan tidak akan bekerja di dalam kita. Iman yang kita miliki itu harus ditanam dan dipraktekkan agar dapat menghasilkan. Iya, tadi juga Amang Pendeta sudah menyampaikan iman harus juga diikuti oleh perbuatan. Saya kira pertanyaan juga tadi sudah dijawab ya, Amang. Ya, jangan bimbang lah. Ya, jangan bimbang. Biar kita juga tetap terus menjaga iman kita, tetap memuji muliakan nama Tuhan, kita berdoa selalu, bersaat teduh, membaca firman Tuhan, dan kiranya Tuhan juga menguatkan kita dalam segala aktivitas kita, begitu ya, Mang. Dan saya kira juga Amang sudah menyinggung untuk renungan kita besok, begitu ya, Mang, ya? Ya. Ya, mungkin Amang Inang juga bisa mengikutinya. Kita lanjut sermon kita, Amang Inang. Kita akan bernyanyi Buku Ende, namun setelah nanti kita bernyanyi, Amang Inang di rumah juga setelah kita bernyanyi, kita akan berdoa syafaat. Saya kira topik doanya bisa kita doakan pemerintah kita, mulai dari yang tertinggi sampai pemerintah setempat, supaya diberkati Tuhan dalam setiap kebijakan dan apa pun yang dikerjakan, terlebih pada masa COVID-19 ini, supaya semua penanganan bisa baik dan segera kita juga dipulihkan dari suasana yang kurang menyenangkan ini. Kemudian juga saya kira juga kita doakan para anak-anak kita yang sedang bersekolah, dari yang TK sampai perguruan tinggi, anak-anak kita juga yang mungkin akan menjadi kesulitan mencari pekerjaan atau usaha, dan juga teman hidup, jodoh, begitu. Dan kita doakan juga gereja kita supaya juga bisa menjadi saluran berkat bagi jemaat kita, siapa pun yang menghadiri ibadah yang kita layani secara streaming, kiranya Tuhan juga memakai gereja kita menjadi saluran berkat. Itu nanti topik doa garis besarnya setelah kita nanti bernyanyi. Mari kita naikkan pujian kepada Tuhan, marende ma hita sian Buku Ende nomor 441, ayat 1 dohot ayat 2. Amin. Marende hita sian Buku Ende nomor 437, sambil papungu peleanta. Dung Jesus maringan di ahu, dung na sonang ahu, tung dame rohangki, dung Jesus maringan di ahu, dung Jesus maringan di ahu, dung Jesus maringan di ahu. Dung na sonang do ahu, dung tu Jesus ahu laho, dung Jesus maringan di ahu. Ahu na lilu hian dapot samulongki, dung Jesus maringan di ahu. Dung na sai dosangki dibaen mudarna i, dung Jesus maringan di ahu, dung Jesus maringan di ahu, dung Jesus maringan di ahu. Dung na sonang do ahu, dung tu Jesus ahu laho, dung Jesus maringan di ahu. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami peleanMi on. Patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma hamu saluhutna. Amen. Shalom, horas, mauliate ma amang inang. Sahat ma tabe tu hita dohot tu sude keluarga. I ma hami na manghobasi, amang sintua JN Panjaitan, multimedia Andre Nainggolan, amang sintua NTH Pardede dohot Michael Simatupang. Ya, Tuhan memberkati. Shalom.